Kasan kawibo pui thiura, nalungchun kabam kaha nang kadpadjiu Tingwang tien thiura, Tingwang khuga nang kadpad sulo. Nalungchun tu Tingwang niu madiu bamme. Arapiu Jesu Khrista gu hiupuina niu haibo ladkeng se din bamme. Malumlo, malum bamsai, nagu thiuniu wikhai rabo-e. Nagu kachariubo, pageng kathiubo, kamathan se dega niu wang milo, naronna maningtao lujiu. I Tingwang natien thiukhai makhai-e, nangam kamkhai makhai-e. I ringbam matingga I natien thiurabo ngamsi I maning padle, chiudi tien lu lakjiu bamkhai-e. Tuhoira gu pumtan nagu kachariubo wajiu khawang kamai matingga I maning kam lak mine. I sairabo ma chiujiu nangniu maning bamse makge no, charawang niu ringting pikhai rabo-e. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tingwang, nagu lungsiat si thainai mahaga nagu katasibo tien khailo. Saokumbo maira degu kamralo chiujiu madiujiu bamme no, nang masan kasabo pui, nasan kasabo piu thiurabo-e. Haikumbo mainiu Tingwang gu hiupuina niu kiulujiu aluang ga changam kamkhai kamise, dechiu khasan lui kanibolo. Praise the Lord, hallelujah. Tingwang gu hiupuina niu dinkhaibo bamsai dinkhailo. Charawang niu thainai aliuleng jeng siniu khamnai khaibose, kathiu kaniu maleng jeng kaniu-e no. Sanwi maringting, saira maringting gasuniu ring kalubo. Hiupuina masan madaolujiu tingkheng kari madaorabo nani puiting pikhai kanibose, dechiukha sanwibo thiuralo. Nasia rangkang di chum lakge, naringting ga naphi jeng, najeng di chum lakge lo. Nagu kan malumbo siro nangge pikhai rabo, chumkhai rabose. Tingwang khuga aliu piu thainai, kheng kalu maidung kan hina thainai chunlui gu thoidam daodi. Direction thiukhaibo bamma. Aliu ruangga di Tingwang niu paokhaibo bamma. Local lam di sui-e. Aliu crusader ga di sui-e. Charawang niu khaibose aliu kamchiu rani kamkhe kaloi ga thiu-e. Praise the Lord. Hallelujah. Arapiu Tingwang, nagu katasibo si pikhailo. Tuhoidi aliu maningtaojiu aliu ringting khai sai khailo, chiujiu khai thiukhai lakge. Marajiu kabammai, kachariubo kasaibo para maidung kang leng jeng siniu, nangdi namingdui padjiu kakheng thiukhai lakma? Kakheng thiukhai raleng, nara tuhoidi charawang niu khoi bamme. Tuhoi aliu kakheng thiu mui, kathiu thiura ni kamkhe. Tingwang niu dinkhaibo bamsai, thainai aliu crusader maidung kangtu Tingwang gu hiupuina niu, nan haibo namga kabambo, haibo kiluang ga kabambo, aram ga mathiu leng jeng gasuniu langwang khaijiu kabambo kumjiu charawang niu aliutu di thinpiu khai rabo-e. Kachiubo malumjiu, naniu niu kabambo kumjiu, naniu gu malum, naniu gu luni sisijiu, naniu rapo din bamme. Pakhai karenlo. Chariu makjiu din matingga, maipui dui tuk karabo, dui bamga di, thiubo riang siniu, pakhuga action wang wangbo di bamme no. Kakung kakungbo ladkeng si din bamme, aliu di mangamme, chiudi papiu maidung kangge aliu hai. Mangambo niu aliudung kang baijiu bam misai, aliu rapo si hospital ga tadlujiu, narapo wi rabo keno. Kakungbo rapo, cancer mara kamibo. Haikumbo haise saimi rabo-e chiu bam tadi maningtaolo. Isaiah chapter 38 verse 5 ga raokhai kamibo ladkeng si maningtao tai khe aliu makum wijiu makumlo. Hezekiah chawang si sairabo gu limit, nami puiting di sumronna limit thiujiu pi mibo-e. Chiudi Hezekiah chawang tu ranra leng Isaiah phaimiu kapum tu langkhai-e. Tadlo, Hezekiah hai nami puiting sumlungga saimi rabo-e. Tadlujiu pijiu, pamao si palung lira dinkhai milo chiujiu langkhaibo tingga, tadlujiu Hezekiah yo, nang nalung lilo, naringting haitun mine, nami puiting sumronna mine no chiujiu dinkhaibo tingga, Hezekiah kapjiu sindeng, khuanjiu confession kambo tingga, Isaiah tu dinlane. Isaiah yo, nangniu dinkhai kamibo si tuhoira success thiu mine. Malan wanglujiu Hezekiah gu karingting khai lan milo chiujiu tadlujiu meng Hezekiah ringting si, Hezekiah yo, nang nalung wibo jeng gasuniu nagu tingkum 15 kiu khai lan mino chiujiu pijiu, tingkum 15 kiu lungga Tingwang tien sijiu piringkhai mibo thoidam si pidao khai-e. Sikumjiu aliudung kang lengdi pating pawan charawang niu lekhaijiu bamjiu-e no. Praise the Lord, hallelujah. Aliu tuhoira mai hina kakheng thiujiu, paliutu wang kaba tang siak khaijiu di kakheng kamkhe. Maidi chariu mitalo kakheng kamkhe. Hallelujah, praise the Lord. Operation thiu rale. Naruang na, nagu kathiu mabamga wanglujiu chapjiu.